Niam pog plig os, saib na. Thaij rau nej saib os, nej tsis los nrog peb noj nqaij na. Tus thooj nqaij ntawd yog niam pog tus tub Vam Tub a. Khiav ntawm txaj no xwb los laib no mas nej txawm. Pog pw no xwb os. Peb los yuav los khi pog tes ntawm no na. Tham no rau koj tus txiv nqa koj mas, kuv los kom peb saib yog li no, kuv saib kuv poj no nws tu siab tu so li laus lawm, nws muaj cuaj me hauv los tias thaiv neeg rau cuaj ntsuag qaib yim ces los koj mus nqa tib los txog lawm. Qhov no ces kev zoo siab los tib los txog lawm los rau peb tus pom kev los tau saib xeeb twg lawm, los ua peb pauj luag tias kom tawm lub xyoo tom ntej no lawm. Lub nyob zoo hnub tom ntej no mas mus txawb muaj zoo ib tug cab los ib tug los na. Ua li no yom, neb ob tug tom neb na, thiab uas cov niam cov txiv sab pem, raws li cov peb tau thov dag thov zog los yog tias ho tau kuv los sib koom rau lub rooj no na, yog hais tej zaum thov zam txim rau nej ib txhia, thov tias tau kom nej sib pab hauv ib qho neeg peb ib nav txim rau lub rooj no yom. Yog li no tej zaum luag tias plig ib rooj yuav tsis xws ib rooj, ib rooj tsis xws ib rooj na. Tab sis wb hais zaum no hais li ntawd na. Zoo siab no vim qhov tias zaum no tau wb tau tham li no yog muaj peb muaj lawv thiab muaj peb hais no xav na. Yog li no muaj niam thiab muaj txiv, muaj tub thiab muaj ki. Ces yog li no peb ob tog tau sib koom cav ib ncig no na. Yog li no kuj los tau lub tsam txhawb no lawm, kev hu plig, dhau qhov no wb kuj tau muaj rau tus no kev hu plig, tau thov lawv cov niam cov txiv sawv daws los saib nim no plig, saib nim no hnub duab ntsuj, kuj yog uas los txhij los txhua, Yog zoo raws li lub siab nyiam lub siab xav, hais li no lawm na. Tab sis qhov no tej zaum rooj no vim qhov tias yuav tsis xws li lwm rooj los yog plig poj plig. Rooj no kiag tej zaum zaum no wb yog yuav ua txawv lwm zaus los yog yav tas los. Lub cawv no wb yuav chiv tuaj los tom neb los yog hais rau cov niam cov txiv thiab li cov niam cov txiv cov kwv cov tij cov phooj cov ywg koom rau lub rooj no. Wb yuav haus lub cawv no tshab plaws tuaj rau neb yog lub npias no na, yog lub yeej cawv no yog lub yeej cawv uas tsheb tes tuaj tshab plaws rau neb. Txiv nim no ua Kuam Cab txiv Naj Nplig ho tov tau lub tsheb tes lawm, kuv xav tias wb pib lub cawv no los mus tsheb tes na. Lam coj lub cawv no coj muaj xeeb kum tom neb lawm, peb mam li ho muaj txheej siab los tham li ntawd na. Li ntawd na. Siab ntev, siab ntev, wb tsis tuaj tham laus ces wb yuav tsis tham, wb tsis tham tshwm li lo lus xwb. Lub niag no los ntshai, lub niag no ntshai, tham lub no ces tham kuj tsis nrov thiab. Siab ntev na. Nej cov los npaj puas tau, nej li cas lawm? Ua, nej khob dej.